আজকে আমরা 25টা daily use English sentences শিখবো। আমি বাংলাটা বলবো, তুমি ইংলিশটা বলবা। প্রথমটা, অনেক। A lot. Bicí, bicíre a lot bóli hoó. একেবারেই না। Absolutely not. Ek fúça uddúa noó, ek fúça noó, eén hoó de íbaré. তোমার পরে। After you. Tuñí baade, tuáñr fore, eén hoó de íbaré hoibó. আর কিছু। Anything else? Ibá ekká behañ lage, ar kessú, ar honó kessú táigiyé né, eén hoiyóre hoó de uwá, íbaré hoibó. বিশেষ কিছু। Anything special? Especial kessú asé né ki, eén hoó de íbaré hoibó, especial ar kessú asé né ki. নিজেকে জিজ্ঞাসা করো। Ask yourself. Nizottú fusár gorí soó. সাবধান হও। Be careful. Húciyar ó, húciyar ó. সাবধান। Careful. Saic, húciyar, eén uggúa hotá hoó de íba. খুশি থেকো। Be happy. Kúci táko, kúci ó hoó de hotá íbaré. চুপ করো। Be quiet. Súp gorí ták, súp gor, nizam mar. প্রস্তুত হও। Get ready. Rohingya hotát redi ó, toiyari ó, nal ó. আমাকে বিশ্বাস করো। Believe me. Añáre biccác goró. এটা কেনো। Buy it. Ibá kino, yián kino. তাকে ডাকো। Call him. Ítare dhak. শান্ত হও। Calm down. Cánto ó, cánto ó. এটা ধরো। Ibá dór, yián dór. এটা পরিষ্কার করো। Clean it. Yián foriskar gor. এটা সাফ করো। Clear it. Sáf gorí féla yián, sáf gorí féla. এটা বন্ধ করো। Close it. Yián bondó gor. ভিতরে এসো। Come in. Bútore aiyó. বাইরে এসো। Come out. Baire aiyó. এখানে এসো। Come here. Uore aiyó. উপরে এসো। Come upstairs. এটা Uore aiyó, aró uore aiyó. Yián gor. কেঁদো না। Don't No hañdis. cry. These are 25 daily used English sentences. Thanks for watching.